déanaigh an móthir ach déir ultaigh an mhóthir. Cén fád Léinn Cheiltigh? Trád bhí an dá rud fud na héidir, má bhí blúiseacht de gceist, bhí an tuisiil cuspóireach ag teastáil agus orú, mar shampla nuair a deirtí onto the hill, deirtí fursan gnach, sin an gnach sa Gaeilge, ach nuair a bhí siomh a gceist agus nuair nach raibh na boga abair, deirtí fursan chnach, nó an chnach sa látáine. Tá an dialect seo fós effective in Germánis, tuis cuspóireach nuair a bhíonn duine ag dul páistí, agus nuair a bhíonn siad an, hína tuis teastáil, ach sa Gaeilge tá an dá rud tití le chéile, níl an dá thuisiil an hiléad le héile, agus sa deisceart cuinniú an torú, agus sa túisceart cuinniú an séad.